Wewe nibiki nawe ko wicanga? Cenga ndaturiye nyene pe. Nta kintu. Muhungu, sindataye telefone. Telefone. Yego. Santa mama, umeze neza? Umva shonje rero. Ushonje gute wiriwe muhira? None ko narigiye mw'isoko bamacira arambana. Murawazanye agatororiro nde akagusohora. Ntiwitwengere yo, ubwo rero aka gatelefone ndagutera inkuru. Ndagatoye harya haruguru, sinzi ngo nakande na nyene ko ntarandondera. Canke nako baguhaye Yo, vugisha we ukuri. nawe rero ico dupfa ntizera. Nukuri nako natoye vyemere. Vugisha ukuri amadarisi yakaguhaye rara. Jewe aka yo ndetse ndakagutera mu maso aka raba urwego ngeze None raba aka kantu aka reka shanciye harya mvuye muri ville ca ndagacako ca ndagatora naka umuntu sinzi niwo ari we ariko nagomeje ndakatsa ngira arahava ndode. Oya vugisha ukuri amara ko baguhaye rega nta na Oye kimwe. mana je nukuri akana ko Mara no gutwenga itororiro. Ureka kumpirata ariko kweri umudemu nkanje raba ino telefone ce ntunga aka kajumba. Wiyemera n'ukuri. None utiyemeye nta muntu azokwemera. Ukurarega naringiye mw'isoko bamaca arambana. Koma ndabizi we n'akaguru kawe ngene ukunda kuyerera kandi Oya naringiye kwihigira ipate na niyo naringiye guhiga camba. ndabizi n'ibintu vyawe. Ngira ndabiveyemo vyose. Uca ubivamwo kubera None wumva atambaye kandi erega oya amasari shacu uraba ugende jizo ndaza gusigara ndabigukorera ariko ibintu vyawe. Muhungu, biragoye kuri. Hatari, hatari n'ingorane. Usanga yatowe n'umuntu mwiza usanga. None wumva ugenda cane? Oya nari nabivuyemo bana. Noneho n'amatelefone barayitelefone sinitaba. Nitabe. Je sindamwitaba nitaba umuntu ntazi. Reka ubugoro rero usanga ni nyirayo usanga. Oya nta mwanya mfise wo kwitaba niyasubira kandi ndaza guheza ndamwitabe reka mbe ndirekeye kumwitaba. Nitabe telefone ifurana. Je ntayitaba santa unyumva reka je ndi mukuru wawe kubera iki udashaka kunyumva? Baje nawe ntiyitabye. Oya simpima sinshobora kumwitaba. Itaba. Gusoma reka mbanze nindire. Ko ntariko arayitaba. Sha muhungu, biragoye kuri. Hatari, hatari n'ingorane. None ugenda ryari? Arasubiriye n'ubundi nawe ndamwitaba. Nta n'izina ririho. Nta zina ririho ngira ngo mugenzi wiwe yaciye none mfe kumwitaba. Nitabe nta na kimwe. Gusa umenga sinimwitaba. Nitabe reka kuguma ungora canke ugisubize ngo agikuye rero. Sawa reka basi ndamwitaba. Ndasana n'ubu. Oui. Ego ni sawa. Mbe niwe duhuye nani aha hirya gatoya niwe wantoriye telefone gashama gase ndanakuzi. Ni je nayitoye. Hama ushaka tubonane ndayiguhe? Sinzi vraiment ko twobonana sha ukayimpa nta ngorane baze ata kibazo. Sawa nta kibazo reka ndakugenekereza ahantu. Urabona iri barabara rija kuri presidence. Iri barabara nyene ucuja ucukatira mu buryo. Uhageze uca uhagarara umbwire. Za guca nsohoka ca tubonana. Bo reka nze turabe ko reka nze ndakurondera aho uri. Sawa. Sha, arahava yimpa numvise ari umuntu mwiza rwose ata ngorane. Abantu beza baracana. Genda nyene urabe ko mwabura akayigihugu. None tujane none uri kaka kingana. No, reka aha nyene ngiye. Reka. Nuko rutari wese kwitaba kandi ari we ariko. None shaja guma ngorera. Ije namubwiye ati abantu bazoba bigira ibijuju bagenda basaba ngo jewe ngo ndi umukozi wabo. Ubwo nabuze no kukareka. Nuko nyene Imana yari yangiriye ubuntu uwo munsi ndagira. Kurondera ivyo nyamva shonje rero. Genda ubirondere. Genda ubirondere hama uce ugenda ibisigaye ndaza kuvyikorera. Ngaha. Naha nyene kamere. Naho twe twagira ngo twihenze wangu. Oya, naha nyene. Ego. Telefone yawe rero nayitoye hariya. Ego. Mu nyuma kubera umenga tuba twahuye. Twahuriye nyine ahantu guca anye nkase nigenda ndayiga ndabura. Rero naciye nikeka ko ari wewe witaye. Nca ndagenda ndasubira inyuma, nsanga wamaze kurengana. Burya no mu kuyitelefona nakoresheje telefone y'umugenzi. Saba reka zima telefone yawe ibonetse. Umeze neza? Ibisanzwe. Ahubwo rero ndabigende neza. Ndakoreshe muri nimero tuwa. Sha, ubundi sinkunda gutanga nimero. Fara sivyo fa? Sana guha akanimero kweri. Ntazo- Ega n'umuntu mwiza, umuntu warinze guha telefone. Rero murabona gatangorane ma. Kandi iyi nimero je ndabona yonkuye. Aho guha akanimero muzohore muyaga, erega bugenzi ni hatari. Sinkunda zo gutanga nimero y'abantu tutazi. Nico gituma wa. Ya, kameme ndi umuntu mukuru. None habura iki? Jewe Gusa ndakwemera umuntu ufite umutima mwiza utanga ikintu wacaca muntu kweri yakikubajije birebire cyane. Urakoze. Ego wawe. Nje kubashimira, sinzi ko hari icyo mwadufasha gusa mu byo twabajije nk'akanimero. Ntacyo basi, kubera urumva ubu déjà twamaze kumenyana. Reka ndaguhe Yes. nimero, ntacyo bitwaye. Ego, mwamukoze. 60 60 421. 421. Za Mungu yaguye ahashashe ndakizi. Ubu sigaye ni my aranantelefone. Ubu ndi my beat, my sweet. Yo, ni wenyene. Ego chérie. Yo, ahubwo jewe nahise na programme yo kuza kuraba ubu nyene. Yo, my sweet, I love you, chérie. Reka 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 reka. Ahubwo jewe telefone numva umenga ni we mfise mu ntoki. Iyo. Hatari. Yo. Pole sana. Ndaje mu kanya ahubwo. Bongera nje no kumuraba. Je nangira mbe ndatembera. Ngo tujane. Oya, reka nje muri mission, we turaza kubonana ku mugoroba. Wewe uribuka nacagiye ko tujana gutora irya telefone ko twari kumwe ngo tujane mu mfashe. Irya mutimbo ubona agasigara asa nk'ubu. Sha Muhungu. Jewe turabonana ku mugoroba, reka ndabanza. Uranyemereye se ko tujana? Yagenda yishe by'umwana. Sasa rero wewe ngira ngo Wewe bo ugeze ndakubwira. Reka ngende ku mugoroba. Za kubwira ingene cyane. Ube comoka. Hehe mane. Nangora. Si? Bo, nibaze ko bipanze neza. Nta n'ingorane. Oh, nagira ndakubwire rero ngene vyogenda ku vyerekeranye na mariage. Shiriza ve nyine turi mu kugira mariage. Yes. Birandyoheye cyane. Bo, ariko rero uko biri kose ndafise akamisho ngomba kubanza kuzoja gukora. Akamisho? Yego. Utegereje. Kugira manze hari akantu gato nzoja gukora, nzobanza kumara kujumbura mare isomero 2. Ukuri pe, ndumva nukuri nzogukumbura isomene 2 zose. Umuryango Nakubona. Zima ntawe ntwaye ndagusigarana. Basi sawa, ntaco, reka nihangane ndazirindiye. Bo. Gusa chérie uzokumuvugisha ku telefone. Bo, nawe ndazi ko mushaka kunyibagira cyane cyo kumwe n'uwo mwanya ndaguhaye uranyaruka cyane. Bo, gutegura rero vya mariage nibaze ko ya mwanya twabitangiye uretse ko bidashobora gusiba. Sawa, je nukuri nta ngorane. Bo, ndaba ejo nzinduka ngenda, wewe sinzi ko uzakonseze. Nzoza kugusezera, ariko nko gusezeye iyo mwanya. Aya. Ivyo bintu biva bibaho, nta rukundo rwoba ruhari ugiye ntabusezeye. Sana cye nanje ndagukunda. Cyane? Yego. Sure, nanje ndagukunda cyane. Sweet wanje prime original. Asha, turemerana kuri n'Imana irabizi. Ese ndabizi ko bizaba bikunda nk'inkema mu mutima kwe. Ya. No. Bo reka rero nsubire inyuma, nibaza misha zawe zinanye niba. Mama na papa, murazi yuko twari twavuganye ko hari inama nzojamwo. Nabafashe rero kano kanya ndabasezere na mutoyi wanje, ndababwire ko ngira ngende. Sinzi ko bazoduha amafaranga, ariko ntazi neza ntibogenda bataduhaye amafaranga. Ego, nashaka ndabasezere. Sinzi ko mwompa uruhusha nk'abavyeyi mukagira ko munampezagiye, vyonshimisha cyane. Umwananje, kuruja imbere, ndaguhezagiye, uzogira urugendo rwiza. Murakoze. Ariko bakazoguha ikintu, hazebagira agacupa kanje, mwananje, urabizi ko ariko kantunze. Ego, nzokazirikana. Uzogira urugendo rwiza, mama Furaha, namuha umugisha. Furaha yanjye, Sabwe mama. sinogenda ntaguhezagiye ikibongo. Urakoze. Ujane n'Imana. Amen. Ibyo ugenda byose azoja mu mutwe. Amen. Urabona ko agatenge kampiranye. Ndabibona. Uzovyibuke. Ego, nzobishira ku muzirikanye. Nanje wa mupira wanyemereye. Yo, wewe ndagufise ku mutima, ntubizi. Ego. Urugendo rwiza rero. Ego, murakoze. Ujane n'Imana kibongo. Murakoze cyane. Santa naguherekeze. Ego. Muherekeze. Bye. Bye kibongo. Muherekeze Santa. Tugende. Oyigumya nawe ihagarare ko nanjye nzameze nabi ntumvura kureba. Ni ukuri numva ameze nabi. Ugiye kwa muganga? Ubu nta kwa muganga nagiye. Ndaguherekeze rero. Ego, mperekeza turabe. Kuva jewe ejo mvuye mu nama nguma numva ameze nabi, sinzi ikintu cambaye. Ugereye kwa muganga rero, si hafi. Ego, ntwara, n'ukuri numva ngira. Ihagarare ko rero no kuba ehe ndabaganje. Agarara. Kora urangane byabaye. Oya Santa, byikimbabaza rero ntaco mama na papa n'ukuntu rero papa kazi papa nzobimubwira gute? Je bazoca banyirukana. Basi ikimbabaza sinzi n'umuntu yabinkoreye, none Santa nzomenya ari yande? None umviriza, none ujya munsi ntiwamenye umuntu mwajyana? Oya, nukuri kw'Imana, je mperuka ndiko ndanwa iji, twari twicaranye n'umuhungu araho. Naherutse ntakaza ubwenge, sinzi ivyakurikiye, cavyuka nisanga ahantu ntazi, n'abantu nabo babajije bambwira ngo ntibazi ingene vyagenze. Santa, papa azonyica. Oya Santa, reka, nukuri azonyica, nta na kimwe nzomuguma hamwe. Oya, nukuri azonyica. Nibikimwe twariko turaganira nyine bisanzwe. Mama, urumva bawukambaka. Akubabaza wabaye iki ko nugukura ije ndiko ndikubura? Naravomye amazi menshi. Gukubura naho mvirize, ndababwira ibyo mwavuze byose nabyumvise. Ndabesha fura uvuye? Nta na hamwe. We ntuvuye kwa muganga? Santa, mbwiza ukuri mwana, ndazi kutabesha, mbwiza ukuri iyo muvuye na mwene wanyu. Nyene mama. Sawa. Mfura, urazi kuri imfura yanje, mbwiza ukuri muvuye. Nyene. Mama nyene, mama John, furaha, furaha. Uvuye he? Mama nyene, tuvuye. Muvuye, mpamagare so wawe ari bubibwire. Mama, ndakwingize nukuri nkumuhamagara. Mbwira rero iyo muvuye. Ndapfukamye mama, nukuri Muvuye, nkumuhamagara. muvuye he? Nyene tuvuye. Muvuye. Mama, nukuri ndakwinginze ntibimubwire papa, yonyica, urazi n'ukuntu akazi. Ndakwinginze mama. Haguruka. Nukuri. Basi bimbwira udapfukamye hasi. Haguruka, haguruka, mbwira. Mama nyene. Nyene iki? Nyene iki mwana? Mbwira ico kintu. Nyene mama, tuvuye kwa muganga. Kwa muganga basanze narasoma. Yesu, so wawe arandara mbe mana yawe. Mama, ndakwinginze nukuri ntubimubwire. Mama, nukuri ndapfukamye, ndapfukamye imbere yawe, nukuri ntubimubwire mama. Ndabona so wawe aza Ndakwinginze kuturungikira mama. hamwe. Ndakwinginze nukuri ntubimubwire, yonyica mama, yonyica nukuri, nukuri ko Imana yonyica. Ihangane, turazi mwana, umuntu yibungenze kutanyagiza, ahubwo namwe ndaguhanura kuva kera, uca umenye utera uje. Yo mama, nukuri noca njaye mama, nukuri ndakwingize mama, noca njaye nukuri kw'Imana. Narababwiye Mama, noca kuva njaye. kera ayo manyanga yanyu. Noca njaye nukuri kw'Imana, sinzi n'ingene vyagenze, sinzi n'uwabinkoreye, noca njaye. Ivyo rero ukuntu so wakudekesha, ugenda ubimwibwirire, je ntihagane. Mama, nukuri ndakwingize mama, ndakwingize, fasha mama, nukuri. Ndagufasha. Fasha ntubimubwire papa. Sinama ndababwira, sinama. Ikigongo. Jewe numvaze sa. Muri mu iki ngaho?